Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, Ӏийд ламаз муха ду аьлла. Ӏийд ламаз нагахь санна хьо цӀахь валахь, ахьа иза ши ракат ламаз ду. Цуьнан хан малх хьалабаьллачул тӀаьхьа духьа ламаз хан ю, эцу хенан хан ю цуьнан. Хьалабаьлча хьо дӀахӀуттур ву, ши ракат ламаз дийр ду ахь. Дуьххьара такбир далур ду ахь, АллахӀу акбар аьлла. Юханехьа ворхӀ такбир далур ду ахь, и такбир далийначул тӀаьхьа. Аьлча бархӀ такбир хир ду уьш. Ламаз дӀадехкар цхьа такбир, юханехьа кхин ворхӀ такбир. ТӀаккха юханехьа Фатихьа доьшур ду ахь. Цул хьалха доӀа дешна. ТӀаккха юханехьа хьайн сурат дешна, хьайн рукуъ дешна, ши сужуд дешна, хьалавогӀур ву хьо, юха такбир далош, АллахӀу акбар аьлла. ТӀаккха и хьалавеанчул тӀаьхьа такбир далош, тӀаккха юха кхин пхиъ такбир дийр ду ахь. ТӀаккха юха хьайн рукуъ дина, ши сужуд дина, ламаз дӀадерзор ду ахь. Вели хьо, кхин хӀумма дац цигахь. ВаллахӀу аӀлам.